Ma bi xêr dî Sen. Xêr be silamet Zelal. Se kenî? Çi esto, çi çin o? Xeylê waxt o mi to nêdîya. Ti kotî de bîya? Heya, naca de nêbîyûn. Ez şîyûn Dêsim, lê ma û pîyê xo. Heşte aca de mendûn, roza dişemeyî amûn Estemol. To mi rê di rocan de cêren ra vatîbî. Ê hal bi hal nîyama. Destê mi memleket ra nêbî. Ti bîyêne ti kî hal bi hal nîyamêne. Dêsim de çi estbî, çi çinê bî, to aca de se kerd? Çi çinê bî ke, zaf cêr bî. Şîyûn çimê Muzirî, kemerê Duzginî, koyê Zelê. Mi îcaûn de dere û derxanî dî, xezalî, zerancî, turneyî dî. Xojî bê to, keşke ez kî bîyamenî. Sodir ra dersê zazakî esto, to kî yena? Heya, ez do bêrî. Sodir ra jumîn vênenîme, na linge xatir bi to, ez do sêrî çê, tenê karê mi estê. Oxir bo.